Video yetu ya lero tionesana mmene tingapangira kuti phone yathuyo tizitha kutenga screenshot osafinya mabutton ambali chonchi. Ndiye mosataya nthawi tatiye ndiloseni tumatani. Ndiye chomwe mukuyenera kukhala nacho mfoni mwanomo ndi application uyu wa Screenshot X amene ndi kuti mumpanga download ku Play Store, akamaliza mupanga open, kenako continue, kenako mukasulapo, kenako mupanga start screen recording, kenako mupanga allow, ndopanga start now. Ndiye mukafuna kuti mutenge screenshot mangoyeza kabatani aka kungokapanga click chonchi, zikatero zimakhala kuti zatheka mwatenga screenshot. Ndiye komwe kafeature kamene kaka mfoni mwawo munalibemo cause mafoni ena amakhala nako kokuti kalimo kale ndiye umangopanga basi nkutenga screenshot, komano kwa amene munalibe ndikhulupirira kuti ka video kamene kakakuthandizani. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video sati.